はい、ではどうも長くお待ちいただきましてありがとうございます。これからアジュバリスリトアニア外務大臣の記者会見を行います。最初に大臣から20分か30分ぐらいになると思うんですけどもお話をいただいて、その後皆さんからの質問に答えていただきます。私は司会を担当しますクラブ事務局長の中井です。今日の通訳は池田さんにお願いしております。では早速始めたいと思います。Well, thank you very much for waiting for a long time. Now we are going to have a press conference with our guest of honor today, who is Mr. Andronius AZUBALIS, who is the Minister of Foreign Affairs of the Republic of Lithuania. I understand that His Excellency Minister will maybe speak for our first 20 to 30 minutes, to be followed by a Q&A session. And may I introduce myself? I am the moderator for you. I am the Secretary General of the Press Club of Japan, Nakai, and the interpreter will be Ms. Ikeda. So can we begin right away, please? Thank you. Good afternoon for all dear colleagues. Because by profession, I'm a journalist. By education, I'm a journalist. I work for radio, for newspaper. And first of all, I would like to to ask you that you would excuse me because because I'm late, because I had a very fruitful conversation with the chairman of Foreign Affairs Committee of your lower house. 皆様こんにちは。私は教育及び職業的にずっとジャーナリストを務めてまいりまして、ラジオですとか新聞紙ですとか新聞社ですとかいろいろ務めた経験がございます。で今回遅刻申し上げてとても申し訳なく、まず冒頭にてお詫び申し上げます。というのはこちらに伺う前に非常にいい会話を、衆院の外交委員長とさせていただいてたからなんです。Okay, the aim of my visit to Japan is to strengthen Lithuania's relation with one of our main partners in Asia, with which we share common values and common interests. まず今回の私の来日の目的は、リトアニアとアジアにおける我が国のメインパートナーであられる日本との関係を強化するために参っております。日本とリトアニアは共通の価値観及び共通の利害を有しております。I will soon meet the Minister of Foreign Affairs of Japan, Mr. Mayahara. During the meeting, I would like to exchange views on the state of our bilateral relations, on the main issues of the EU-Japan relations, the major regional and international developments relations with our neighbors as well. Lithuania and Japan will celebrate the 20th anniversary of the re-establishment of diplomatic relations in 2011. In this regard, we intend to discuss how we shall mark the event and what milestones shall we envisage for the years to come. この後前原外務大臣とお会いする予定になっておりまして、ぜひ日本とリトアニアの二国間関係ですとか対日関係全般、また地域レベル、国際的なレベルにおける、また近隣諸国との関係も含めていろいろ有益な意見交換をさせていただければというふうに思っております。また実は来年の2011年にリトアニアと日本は新たな外交関係開設20周年をお祝いすることになっておりまして、今後を見据えてどういったイベントですとかどういった布石を置いてさらにこの関係を拡大していくか、いろいろ検討してみたいとも思っております。I want to stress that Japan is well known and respected in Lithuania. Japanese culture, food is very popular in Lithuania. And for myself, I'm a great fan of your famous historian, writer Eiji Ishikawa, your film director Akira Kurosawa, and your famous actor who also passed away, Toshiro Mifune. 日本というお国は我が国でもとても有名であり、リトアニア国民が敬意を持っているお国であります。日本の文化、また日本の食事ですとかいろいろ人気があります。私も歴史家及びライターであられる石川、また偉大な映画監督であられた黒澤明氏、また三船敏郎氏、もちろんもうお亡くなりになったんですけれどもファンでありました。But also I would like to thank Japan very much for our cooperation in Afghanistan, where Japanese civilian experts are engaged
in development activities in the province of Gore in the provincial reconstruction team led by Lithuania. We highly valuing this cooperation, and we hope to continue our work to the benefit of our common goal, to build enduring, stable, and increasingly prosperous Afghanistan. またアフガニスタンにおきましても日本の民間のエキスパートの方が、ゴール県におきましてリトアニアが率いているところの PRT、地域復興支援チームに加わっておられまして、現地の開発活動に、関与なさって、おられます。我々はこういった協力を非常に、大切に思っているところであり、お互いに、協力をし合うことにあり、今後も安定を極めたまた繁栄するアフガニスタンが構築されることを共通の目標としてやっていきたいと思っております。Together with the Japanese Minister of Foreign Affairs, I'm also going to discuss international and regional issues, as well as the relations with our neighbors. Let's take China. China is playing an increasingly important role in international affairs, not least in Asia. Lithuania's President, Madame Grybauskaitė, has just returned from China and had a very constructive talk with the Vice President Xi on economic cooperation, on Lithuania becoming the gateway to the Northeast Europe for Chinese goods. It is our best interest to have mutually beneficial relationship with Russia, built on mutual trust and respect. However, this pragmatic relationship should also be based on implementation of the international commitments undertaken, as well as on values such as freedom, democracy, human rights, and the rule of law. それからまたもちろん前原大臣と会見を持たせていただくときには国際的な問題、地域レベルの問題、またお互いの近隣諸国との関係の問題についても意見交換をさせていきたいというふうに思っております。例えば中国でありますけれども、もちろん中国は世界において中づアジアにとってますますその役割を重要なものにしているところでありまして、我が国の大統領グリボウスカイテ氏もちょうど中国訪問から帰ったばっかりでありまして、中国のところでは習副首相ともお会いしたところであり、中国の製品を受け取るということでリトアニアはヨーロッパの北東の玄関口になれるというふうに思っているわけであります。また我が国とのロシアとの関係ということにつきましても互恵的な関係、お互いの相互信頼の関係に基づいてプラグマチックな関係を築いていきたいというふうに思っております。もちろんそのお返しとして国際的なコミットメントを相手から求めると、価値観として、自由主義、民主主義、人権、また法の支配などももちろん求めていくということであります。またそれを前提にしているということであります。Now I would like to say a few words about our bilateral economic relations between Lithuania and Japan. And these relations are not intensive enough. Thus, the message to my Japanese colleague is that we should concentrate more on economic cooperation. それでは日本とリトアニアの2国間の特に経済関係について申し上げたいんですけれども、まだまだこれは弱すぎる、もっと強化してしかるべしというふうに思っております。ぜひ日本のご同僚の方々に対してメッセージを差し上げたく、経済協力関係をより強大なものにしていきたいということで、お願い申し上げたいと思います。During my meetings with the other officials and business society, I have been encouraging them to take a closer look at Lithuania as the right partner, as the right their Japanese partners. Lithuania takes 7th position in the list of laser importers to Japan. Among the clients of Lithuanian lasers producers are Osaka University, Mitsubishi, Hitachi Research Centers, Japan Atomic Energy Research Institute, etc.
で今回、日本の政府の関係者の方々、また経済界の方々、いろいろお話しさせていただいているんですけれども、ぜひ日本にとってリトアニアが正しいパートナーになれるように、認めていただければ幸いであるというふうに思っております。特に我が国のレーザー製品というのは、日本に対しての輸出国としては第7位につけておりまして、レーザー関係で今回、デリゲーションの同行させているんですけれども、大阪大学、三菱、日立、また現研ともいろいろ連携がありますし、訪問等もさせていただいております。We see a great potential for developing our partnership in laser technology field. Our delegation has just visited RIKEN Institute for this purpose. And I had the pleasure to meet the president of and Nobel Prize winner, Mr. Noyori, president of his company, with whom we discussed a lot how to strengthen our bilateral relations. But also, we found that Japan and Lithuania has not sufficient economic, I would say, legal framework. We still miss law agreement on taxation. We still lack the agreement on investment security. That's what we have a lot what to do. で今回、このレーザー関係ということでは、日本との連携の可能性というのは非常に大であるということで、同行いたしておりますレーザーの代表団の方も理研に訪問させていただきまして、そちらでは理研の長のノーベル賞をお取りになれたのより先生ともお話しさせていただき、二国間の関係をぜひ強化したいものだということでお話しさせていただいたところであります。ただ、日本とリトアニアの経済関係ということになりますと、まだまだ法律的な面からの枠組みですとか、まだ十分整備されていない面があります。例えば租税条約ですとか投資保護協定ですとか、まだ結ばれておりませんので、ぜひこういったところも強化できればと思っております。And here I just want to use an opportunity and to say a few words about Lithuania's advantages for business. And it's not surprised that I'm talking about Lithuania's advantages in business. For business, because I'm also representing, I'm also responsible for Lithuania's foreign trade as a Minister of Foreign Affairs. I am a double-headed, how to say. せっかくの機会でございますので、ビジネスとってリトアニアはどういった利点があるのかということも少々ご紹介させていただきたいと思います。実は私、外務大臣として外国貿易の責任も持っておりますので、いわば外国貿易と外務大臣両方の役割を一度に占めているといったような形になっております。First of all, when I am talking about Lithuania, we should understand that we are an inseparable part of the Nordic-Baltic region, which has 33 million inhabitants. バルト地域、北欧地域においてリトアニアはもちろん不可分な関係にあるわけでありまして、この地域全体で3300万人の人口を要しております。And I just want to say that at present we are leading in ICT infrastructure. For example, we have world's fastest upload internet, world's 5th place position, and Europe's #1 fiber broadband penetration, Europe's highest fiber optic density, EU's first greatest GSM penetration. もう我が国は本当に ICT のインフラという形では非常にリード的な地位を占めているわけなんです。例えば最速のインターネットアップロードができますし、世界で第5位、ヨーロッパで1位の光ファイバーブロードバンド普及率も誇っておりますし、ヨーロッパ1位ファイバー、光ファイバーの密度が高いと、かつヨーロッパで最大のこのまた最初にこの GSM を本格的に取り入れた国ということにもなっております。And that's why we have such success stories in FDI. First of all, we've got the Barclays Bank and Western Union. They opened their global technology and excellence centers in Lithuania. ということで海外からの直接投資というのはふんだんに我が国に入ってきているんです。いわゆる FDI ですけれども、バークレーズ銀行ですとかウエスタンユニオンですとか、こういったところがいち早くグローバルテクノロジーエクセレンスセンターを我が国に置いてくださいました。
Right now, IBM is opening research and development center in Vilnius, like in Haifa and Zurich. で、IBM の研究開発センターもビリニュスに近々置くということになっております。Moog Medical Devices establishing a modern service center and opening its research and technology brand. で、医療機器関係でもサービスセンターの大きなものが我が国に置かれようとしております。大手のメーカーによって。Thermo Fisher Scientific, global leader in the life science industry, has acquired the LT biotechnology company Fermentas. で LT バイオカンパニーのファーメンタスという会社をやはり大きなライフサイエンスカンパニーが買収して進出しております。And Teva Pharmaceutical Industries, global pharmaceutical company, is expanding its activities in Lithuania. で大手の世界の冠たる医薬メーカーの数々もやはりリトアニアに対して進出を拡大しているところであります。I'm not going to mention other names, but I just want to show you that Lithuania's interest to develop common bilateral relations with Japan is not just sincere, but also has a real ground. Thank you for your attention. これ以上個別名は挙げないことにいたしますけど、本当に中心よりリトアニアは日本と共通のいい形での二国間関係を作っていきたいと、大きな関心があるということを申し添えたいというふうに思っております。これは希望のみならず、本格的な根拠に基づいている要望でもあります。以上です。どうもありがとうございました。どうもありがとうございました。それでは、これから質疑応答の方に移りたいと思いますので、マイクがありますので、所属する会社とかお名前を名乗って、質問をしてください。どうぞお願いします。So thank you very much, Your Excellency, for your remarks. Now let's open the floor for Q&A. If you'd like to ask a question, please raise your hand and wait for the microphone, and please identify yourself by stating your name and affiliation before asking question. Who would like to start first? すみません、時事通信社の、記者で松尾と申します。今日本はですね、第二次世界大戦後最悪という、緊張関係にロシアと陥っております。これは日本の西の方でですね、中国と領土をめぐる争いが起きたところ、北の方で、ロシアが領土問題を、仕掛けてくるというような格好になりまして、起こった問題でございます。非常にそのロシアという大きな国と付き合っていくことの難しさをひしひしと感じているところなんですが、リトアニアもその非常に長いロシアとのお付き合いの歴史があると思いますが、バルト三国の中では比較的ロシアとうまく付き合ってきた歴史があるのではないかと思います。こういう大きなロシアという国と付き合うにあたってどういった点を、心がけるべきなのか、気をつけていくべきなのか、何か今非常に日本がロシアとの間で陥っている状態に関係することでも結構ですし、またもっと大きな視点からでも結構ですが、何かアドバイスのようなものがございましたらばお願いできますでしょうか。My name is Matsuo. I come from a GG News Agency. And you might know that today, Japan-Russia relationship is maybe at its worst moment and the most tensious moment at this time ever since the end of the World War II. Because first of all, at the west of Japan, we have had a territorial dispute with China. Then it was followed by Russia on the northern side of Japan also about this territorial issue. And I think Lithuanians also feel the same, that it's very difficult to deal with a big power like Russia, because you have had your experience of having to deal with Russia for a long period of time. You do have a long-standing history dealing with Russia. But I take it that within these three Baltic states, Lithuania has been relatively doing well when it comes to dealing with Russia than other two neighbors in the Baltic area. So is there any advice that you can give
give us as to how we should deal with our bilateral relationship with Russia, that points to be considered, or the points of a caveat or anything that goes with Japan having to deal with a big power like Russia, speaking out from the Lithuanian experience. Anything? Thank you for your question. First of all, I just want to say that, of course, we do have some unresolved questions with Russia as well as you do. And it's coming from the past. And at least my position is in contrary to those who are saying, look, just leave the history to the historians and let's open the new page. I think unless we will not resolve the questions which are coming from the past, we couldn't bring and build a solid basement for our future relations. どうもご質問ありがとうございます。もちろん日本と同様に我が国もロシアとの間にはまだ未解決の問題が残っております。でこれは過去から引きずっている問題なんです。ただ私の考えというのは大方の考えとは逆でありまして、よく通念としても歴史のことは歴史学者に任せればいいんだと、もう新しいページをめくった方がいいんだというふうにおっしゃる方はいらっしゃいますけれども、私はそうは思わないんです。やっぱり根源にある問題自体を解決することなく、未来を築けるようなしっかりとした土台は築けないんだと私は思っております。In terms of economical cooperation, we are doing quite well with Russia. But as I said, we have some unresolved questions from the past. That's why we created, together with Russians, Lithuanian-Russian Commission of Historians. And this commission is already working for some years. They even published one volume of documents which are related to the common history. Now they are under preparation to the second volume. Also, we are in the process of establishing the forum of trust between the two nations. And this is all these processes which I've just mentioned happening, and it happened because both sides agreed that we should, I would say, develop our relations because the confrontation is not good for anyone. And we should somehow, maybe it's difficult sometimes, but still we should talk and should keep the dialogue. 経済協力という面では我が国とロシアはかなり好調にいっております。しかしながら申し上げたように過去から引きずっている未解決の問題が残っているということも確かなのです。ということで少し前からなんですけれども歴史学者の間でリトアニアロシア委員会というのが設立されており、もういくつか活動がされております。そしてもうすでに1巻目なんですけれども共通歴史について文書が出たということであり、現在2巻目を出すべく準備中ということになっております。またリトアニアとロシアの間に信頼関係を築くというプロセスが進行中であります。そしてどうしてこういったプロセスが始まったかといいますと、やはり対立をするということは誰のためにもならないと、やはり関係を形成する方がよろしいと双方の合意があったからこそこのプロセスが立ち上がったということです。もちろん時に難しいことも起こるんですけれども、しかしそれにもめげず一応その対話はできる、協議はできるということをキープすることが大事かと思っております。The situation in our bilateral relations is such that our bilateral agenda, there is also international and EU agenda with Russia. And when we are talking and we are negotiating with Russia, we have also, double understanding of our position because we are a member of the EU countries, European Union. Also, we are just Republic of Lithuania. And here we see also there's some kind of an advantage because, for example, when we are talking about concrete progress on issues like implementation of a partnership for modernization, we are talking also as Lithuanians who believe that Russia should modernize itself. And also we are talking as a member of the EU
who also supports and raises and supports this idea of Russia's modernization. When we are talking about territorial integrity of Georgia, which was and are supported by Lithuania very hardly, we're also talking as a member of the EU who supports full implementation of Sarkozy's Medvedev agreement regarding the Georgia. 以上がリトアニアとロシアとの二国間関係の現状であったんですけれども、もちろんこの二国間ベースのアジェンダに加えまして国際的な議題ですとか、また新しいロシアをめぐってのアジェンダですとかも出てきているわけであります。こういった方面にも目を見張りながらロシアとの交渉ですとか協議を進めているということです。例えばリトアニアとしての立場と EU のメンバーとしての立場両方ございますので、この両方の立場を分かってほしいとロシアに言っているわけであり、EU に入っているということで多少有利な面も我が国にもあるのではないかというふうに思っております。例えばロシアとの間でその近代化をめぐってのパートナーシップを実施するということに至りましても、リトアニアとしてまず1カ国の立場としてロシアにぜひ近代化してほしいというふうに思っているわけですし、 EU のメンバーとして同じくリトアニアはロシアに対して近代化してほしいと思っているということであります。またグルジアの領土保全につきましてもリトアニアはもちろんこれサポートしてるんですけれども、 EU のメンバーとして、サルコジ大統領メドベージェフ大統領の間で交わされた合意が100% グルジアについて実施できるようにということで支持もしているわけであります。はい、それでは次の質問。 Next question, please. The person at the back. 東京新聞の常盤と申します。欧州の安全保障とロシアとの関わりについてです。今月リスボンで NATO の首脳会談が開かれまして、そこで欧州全域をカバーするミサイル防衛計画 MD 計画について討議されることになっておりますが、これについてすでに事務局レベルではロシアの参加を要請しておりますが、一部報道ですとかなり各国で意見の相違があると。ドイツのような経済関係が強い国は非常に積極的で、ポーランドのようなロシアに警戒感が強い国は反対しているというんですが、リトアニアの立場をお聞かせください。以上です。I am Tokiwa from Tokyo newspaper, and I have a question about the relationship between European security with Russia. I understand that this month in Lisbon, the NATO's leadership conference will be taking place, where the missile defense covering entire Europe is going to be put on the agenda. And I understand that already at the secretary level, the request will be made to Russia to join this missile defense program covering entire Europe. But according to the newspaper reportings, it seems that there are varied views from one member country to another for this idea. For example, Germany, who has a very strong economic relationship with Russia, has been reported to be very forthcoming about accepting the asking for the participation of Russia in this program. But a country like Poland, who has always been alerted about the situation in Russia, has been opposed to this idea. So what is the position of your country on this? Just a few days ago, I received my colleague from Germany, Guido Westerwelle, and we discussed these issues. で数日前にドイツの私の同僚のウェスタエレ外相から連絡がございまして、本件について討議いたしました。And here we found that our positions are quite close. で実は両国の立場というのは非常に似ているということが分かりました。The first goal is to get Russia in Lisbon. まず最初の目標はロシアはまずリスボンの会議に参加させるということなんです。The second, to start dialogue. で2番目の目標はロシアと対話を始めるということです。Which couldn't be influenced by the present Russia's military doctrine, where the NATO is described as a threat for Russia.
ロシアの軍の中のドクトリンでは NATO というのはロシアにとって脅威だというふうに書かれているわけでありますから、そういったものが影響しないような形で考えてもらうということです。And cooperate in the missile defense doesn't mean to get the Russia inside the NATO. We would like to cooperate as a good friends, NATO and Russia, in building missile defense architecture. ただこのミサイル防衛で協力すると言いましても、別にロシアが NATO の中に入るということを意味するものではございませんで、あくまでもミサイル防衛構想について構築する上で NATO とロシアの間で良き友人同士として協力をするということが想定されているんです。以上です。はい。それではどうぞ。Yes, please. はい、どうぞ。毎日新聞出身の志村博夫です。来年の20周年という節目の年を迎えまして、一問伺います。姉妹都市関係、シスターシティアプリエーションについてであります。I am Shimura. I used to be the former reporter working for the Mainichi newspaper, and I have a question about 2011 being a 20th anniversary of the re-establishment of diplomatic relations, and I have a question about the sister city relationship. これからお会いになる日本の前原外務大臣はと同じバッジをつけて伺います。このバッジ、お聞きになると言いますが、桜のシンボルマークにリディスカバリージャパンと書いてあります。観光日本をシンボライズしたマークです。お尋ねになるといいと思いますが。So I'm sure the Minister Maihara, whom you will be meeting soon, will be wearing the same badge that I am wearing, which is a symbol of a cherry blossom flower, saying the Rediscovery Japan, meaning that this is a sort of a symbol to promote the tourism into Japan. So maybe you can ask him a question about what this badge means. Okay, I will do that. じゃあ、お聞きします。大臣にお会いしましたら。I just want to say that I would ask the Japanese people to discover Lithuania also. Right. Because the last year we celebrated 1,000 year of our statehood. I see. And somehow when I'm reading your history and my history, I'm finding the lot of parallels. Let's take the 17th century, which was one of the bloodiest century in your history, but at the same time, when I look to my country's history, the 17th century was also very, very bloody, was very bloody. We have a lot of parallels. That's what I would like to invite the Japan tourists to visit Lithuania. Right. ぜひ日本の方にもリトアニアをディスカバリーしていただく、再発見していただくということで、双方向であったら嬉しいなというふうに思っております。実は我が国昨年1000年建国記念を迎えておりまして、で日本の歴史とリトアニアの歴史は非常に同時並行類似するところが多いなというふうに歴史を紐解いていて思ったんです。特に17世紀というのは両国にとって非常に多く血が流された時であるということで共通しているということも分かりましたので、ぜひ日本の観光客の方々にもリトアニアたくさんいらしていただきたいと思っております。ここで一つだけ提案的質問をなさいます。So can I just make one suggestion, perhaps? 東京の郊外に町田市という町があります。そこは桜の町のオービリン学園という学校があります。桜の。そこは非常にその町はリトアニアに親近感を持っているようであります。どういう理由か分かりませんが、例えばそういうプレゼンテーションをされたらいかがでしょうか。桜の園の町です。Well, at the suburb of Tokyo, there is a city called Machida. And that city is a host to a school named Obirin Gakuen. And Obirin also means a trees and the forest of a cherry tree. And people of Machida seems to have a very
close attachment to your country, Lithuania. I don't know the particular reason why. So perhaps you could suggest that there are people in Japan, close to Tokyo, where there is a great sense of attachment and the feel of closeness shown toward people in Lithuania, and they are the town known for a very beautiful cherry blossom, and perhaps you could suggest that certain sister relationship or a good relationship can be established bilaterally on the city to Why not? I just would like to say that we have real strong sentiments to Japan and to their diplomats, because I think you know very well the story about the pre-war Japan diplomat Shinya Sugihara, who worked as a consul in pre-war外相が会見しましてね、彼らはそのドイツ統一はいつかあるだろうけども、自分の生きているうちはないだろうと思ったって言うんですね。大臣はいつ頃独立を確信しましたか。我々はゴルバチョフとあなた方が交渉するのをね、ハラハラして見ておった思い出がありますので、独立にまつわる思い出とその確信をお聞きしたい。以上です。I'm a freelance member. My name is Naganuma, and I'd like to ask Your Excellency about what memory you have about the independence of your country. Because last month we had a former foreign minister of Germany talking about what he thought about the possibility of reunification of two Germanys. He thought that one day, of course, the two Germanys can get reunited once again, but it could never happen while he himself was living. So I'd like to ask you the same kind of question. When was it that you became very firm in your view that your country was sure to gain independence? Definitely. We were sort of looking at the negotiation between Gorbachev and your country, not knowing what would happen in the end. So can I just ask you any memory that you can recall, and when was it that you became firm that your country was definitely going to win independence? You know, it's a lot what to say. It's a most difficult thing to answer to your question, because it's a story. But I just want to say one thing. When was reached agreement between Soviet Union, United States,
and other European powers regarding the Germany reunification, the Lithuania's independence wasn't in the plan. They discussed about possibility to reunify Germany, to let Poles, Czechs, Hungarians get free, get rid from the Soviet occupation. But nobody talked about Lithuania's independence. That's why I call it like miracle. We didn't ask anybody when we proclaimed the independence 20 years ago. And what I could say, it's a lot of components which helped us to become, to reestablish our independence. I just want to say one thing that, of course, without our people, without the leadership of our, at that time, government, and Mr. Landsbergis, I think, it would be quite difficult for me to imagine how it could happen. We could easily stay as a satellite countries. But thank goodness, our strong political will, our leadership, and the favorable international circumstances gave us this chance, and we use it in 100%. いろんなことが私の思いに去来してまいりますので、いろいろ申し上げることがあってお答えするのは至極難しいんですけれども、もうお話ししだすとあるストーリーになってしまうんです。ただ一つ申し上げたいことというのは、まずドイツを再統一させるということについてはソ連、アメリカ、また他のヨーロッパ大国同士で合意ができたということなんですけれども、その合意ができたときにリトアニアまで独立させるというアイデアというのは全然プランの中には入っていなかったわけです。ですから当時話された対象はあくまでもその東西ドイツの再統一であり、かつソ連の占領下からポーランド、チェコ、ハンガリーは自由にさせる、解放にさせるということであるだけでありまして、誰もそのリトアニアの独立を考えていた人はいなかったわけです。ですからこれを考えると本当に奇跡みたいなもんなんです。我が国の独立ができたというのは。そして20年前に独立宣言したんですけど、その時に独立させてほしいとか、その他国に何か要請をしたということは全くなかったわけなんです。やっぱり時代が我々に味方をしてくれたんだというふうに思っております。そしてそのおかげで我が国は独立を再獲得することができたんです。で、一言申し上げるということで、やっぱり当時の政府の人たち、当時の指導者層の人たち、特にランスベルギスさんがいなかったらここまで来たかどうかっていうのはとても疑問だということなんです。もう普通でしたら安易に衛星国家として残ってもおかしくなかったということでありますので、ただそれをしのぐ形で強い政治的な強い意志があったということと、優れた指導者層が当時いたということと、かつ国際状況が好ましく我々の味方をしてくれたということで、しかもそのチャンスを我々側としてもフル活用することができたので独立につながったんだというふうに思っております。はい。他にありますか。ランスベルギスさんはこのクラブでもお招きしてその独立の頃のお話を伺ったMr. Landsbergis also came here to visit with us at the press conference, and he talked about the time of the independence himself to us too. どうでしょうか。Anyone else? じゃあ最後にちょっと現在の問題についてちょっと2つだけ私が質問してみたいと思いますが、一つはリトアニアは2004年 EU に入ってですね、その後通貨をユーロに切り替える、導入するという計画を進めてこられたと思いますが、当面そのユーロを導入する時期はいつなのか、その条件はどうやってクリアできるんでしょうか。
So, from myself, can I ask you two questions about the contemporary developments of your country? Of course, your country have become the EU member in 2004 and has been planning to also introduce euro, the single currency. So, what is your current plan now? When will it be that the euro will be introduced into your country, and under what condition? Which are, or in other words, what kind of conditions you need to clear before being able to join the euro area? The main condition is, thank you for the question. First of all, the main condition is to have a stable economy and predictable economy. And in 2007, we were very close to fulfilling all criteria to get to become members of Eurozone. But on the other hand, as we saw later and we see now, that the economical development in Lithuania and in whole Europe was not very stable because we got the crisis. It was some kind of real estate bubble which is prevailed in some world economies, including Lithuania. That's what we got a huge hit in our economy. Our GDP in 2008 shrank almost 15%. Now last year we took, I would say, the new government after the elections. We took a very, I would say, severe austerity measures. We cut our budget without asking any help from different international financial organizations, including International Monetary Fund. And now we, together with Germans, showing the best, I would say, the biggest growth in the EU. This year we are expecting to get about 1.7% of GDP growth. And the second quarter of this year, we had 3.2 growth GDP. It means the long way is still ahead. But our goal is to next year to cut the budget deficit. Now we have 8.7 this year, budget deficit. Our goal is to get 5.8. That's what our budget is very, I would say, very, very strict one. Of course, that's why maybe that's why our prime minister become so unpopular. You know, but sometimes when you need to overcome some disease, you should give a very untasty drugs. And our goal is to reach all criteria, including the budget deficit less than 3%. It's 2014. But also, I would like to say, to become a member of Eurozone is not our goal. Our goal is to have a healthy economy, competitive economy. I think this is our goal, to have and to create the knowledge-based economy, what we are doing now. I think this is the main goal. It's okay to be Eurozone, it's okay. It's some kind of club with some more some more safeguards. But also, as you see from the example from Greece and other countries, even being a member of Eurozone doesn't help sometimes if you are mismanaging your economy, if you're overusing your membership. Right. That's what happened in the Greece. ご質問いただいて大変ありがとうございます。主たるクリアすべき条件というのは、経済を安定させること、そして予見可能な経済を作ることなんですけれども、で実は2007年当時、もうそこまでユーロ圏に入れるというところまで行ったんです。もうほとんどすべての基準をユーロ圏に入るためのものを満たしそうになったんですけれども、その後の展開ご存知かと思いますけれども、結局リトアニアおよび全欧域で経済の展開ということで、結局不安定極まり
りないものになってしまった、それは危機が起こってしまったからなんですけれども、で不動産バブルが世界経済を襲い、その中にはリトアニアも入ってたんですけれども、それがはじけて本当に大きなダメージを経済が負ってしまったわけでありまして、2008年の GDP は 15% もマイナスになってしまったわけであります。そして選挙が終わった後、昨年新しい政府が樹立されまして、極めて緊縮財政措置を取ってまいりました。予算に大なたを振るってかなりカットしたと、それから IMF 等を含めて国際金融機関からは援助を仰がなかったと、そして今やそれが走行して、もうドイツともう同列で、我が国はEU で最も最大の成長をきたす国になっているんです。今年は GDP の伸び率は1.7% ということが推計されており、今年の第2四半期は 3.2% だったんです。これでもまだまだ途上ではあるんですけど、道半ばではあるんですけれども、でも財政赤字っていうのは今年は 8.7% なんですけど、来年は 5.8% まで引き下げたいと、そしてのために緊縮財政をやっているということで、もちろんそのために我が国の首相、非常に不人気を今博しているわけではありますけれども、やはり病気を治したいのであったら苦い薬も飲まなくてはいけないということだというふうに思っております。で我々の目標としましては、もちろん財政赤字 3% 以下に収めなくてはいけないので、これも含めてすべての基準を2014年までに達成したいというふうに思っております。ただユーロ圏のメンバーになること自体が我が国の目標ではないんです。我が国の目標というのは健全な経済、そして競争力のある経済を打ち立てること自体であり、かつノレッジベースのエコノミーを樹立していくことでありますので、もちろんユーロ圏というのは一種のクラブであって、入れれば入れたらいいといったような程度であり、それだけセーフガードされるからっていうことであるけれども、メインのゴールではないということであります。ギリシャなど見てもお分かりになるように、ユーロ圏に入っていてもそれ自体が大きく走行するっていうこともいつもは限らないということであります。つまりいくらユーロ圏に入っていても自らの経済運営を間違ってしまったり、 EU の加盟国、ユーロの加盟国なんだということで、その立場をあまりにも過剰に乱用したりすると、ああいった状況になってしまうということも明らかでありますので。もう一つだけいいですか、ごめんなさい。最後ね、アメリカのオバマ政権の外交について、ヨーロッパから見ていると、今のオバマ政権はヨーロッパを忘れているという不安はありませんか。中国とかアジア太平洋にのみアメリカの外交の関心がいって集中していて、ヨーロッパのことをちゃんとした関心を向けていない、そういう不安とか心配はありませんか。Well, looking at Obama administration's foreign relations policy or diplomatic policy vis-a-vis Europe, don't you get worried sometimes that U.S. doesn't have enough interest in Europe? They tend to be looking only toward China or Asia and Pacific. Do you feel sometimes a little bit concerned or worried about that situation, that Europe seems to be have been forgotten by the Obama government-led diplomacy? First of all, I would like to say that we are considering the United States as the key ally in our security. From the beginning of Mr. Obama's presidency, I think it was some kind of mismanagement of information happened between the United States and Europe, and especially Central Europe. まず私どもにとって、私どもの安全保障にとってアメリカ、米国というのはもちろん主たる同盟国であるわけです。ただ、そのオバマ政権が就任した当初、どうもアメリカとそのヨーロッパの間において、特にその中央ヨーロッパとの間において、情報についてミスマネジメント、管理がうまくいかなかったんじゃないかというふうに思っております。That's what a lot of rumors appeared. And some, of course, it's not a secret. In Lithuania, also was some politicians expressed some worries about the concentration or of America's concentration to another areas. But from my understanding, it's a normal.
the world becomes small, the problems become global, and I think the discussions about new NATO concept shows that the America still and the same, I would say, in the same, still assumes its own responsibility for Europe and for world in certain I would say in certain questions, and at least when I am discussing with Americans security issues, I'm getting the full understanding. That's what, of course, that's what I'm firmly believe in the America's position towards the Europe and especially Central Europe. The question it maybe is, it would be better to ask some European allies what they think about their own global responsibility, what they are thinking about their responsibility towards the democracy, territorial integrity, and human rights. I think if you would see more deeper, you could find some double standards in some cases, in some countries. いろいろ噂なども飛び交っているとは思うんですけれども、で確かにそのリトアニアの中にも何人かの政治家というのはアメリカが他の地域に関心を向けすぎではないかということで心配していた人たちがいるということは確かなんです。ただ私個人的な理解といたしましてはそれは何も不思議でない普通な対応ではないかなというふうに思ってます。というのは世界はもう小さくなったわけでありますし問題がもうグローバル化しているからであります。そして新しい NATO の概念といったようなことを討議するときにもアメリカは依然としてその問題によってはまた案件によってはちゃんとヨーロッパに対してまた世界に対してアメリカが責任を持っているんだということをちゃんと想定しているというふうに思っておりますし私が安全保障事項についてアメリカと話すときにアメリカ側は十分な理解を私に対して寄せてくれているわけであります。でもちろんそのアメリカといたしましてもヨーロッパ特に中央に対してちゃんと責任を持っているということは確信できるというふうに私は思っております。ただ他のヨーロッパの同盟国がどういうふうに思っているのかということはその同盟国それぞれにお聞きいただく方がよろしいかというふうに思います。つまり各同盟国レベルで世界の責任を果たすということについて例えば民主主義領土保全人権といったようなものをさらにプッシュしていく上どういった責任を持っているのかということをお尋ねになるとケースによってはまた国によってはダブルスタンダードがあるといったようなところも確かであると思います。はい、どうもありがとうございました。たくさんの質問に答えていただきました。予定の時間もオーバーしてしまいましたのでこれで、外務大臣の会見を終わりたいと思います。最後に、記念品のネクタイをクラブから差し上げますので、皆様の拍手をお願いいたします。Questions. Now, at the last, we would like to show you appreciation by presenting you with a gift of a tie. Thank you. Thank you. どうもありがとうございました。For coming here and for giving the attention to my country. Thank you. It's an honor for me. Thank you. 皆さんお集まりいただいて我が国でご関心示していただいて大変ありがとうございました。And thank you. Without you, I would be lost. It's been a pleasure.